Igama lami ngingiwakhile ngokwaKhumalo, ngihlala endzaweni yaKalozitha. Iklabhu yakho yini? Iklabhu yami likusasa Sporting laKalobamba eMchaphozini. Kusasa Sporting. Likusasa Sporting. Likusasa Sporting. Yes sir. Okay. Namhla ubonakala ugabe indondo igolide futhi ungweshampeni. Walusuku nawubuka athi yini lento nazana ikhanza. Ngokomdlalo wecala nasinibukela kungazi ukuthi bani ngwaba laba lebendala egemini ecala kodwa nikhonile egcine ngiwina leyo game leyo. Ngiyalokusembize njobe yani kuphela. Ngicabanga bocoach bazamile ukusiniketa ama-tactics lamanye lahlukile. Sazama ukuthi sibone ukuthi lapha nalapha ukuthi asitha kuphi. Sakhona ukuthi sincobele siye ku-final la kuSidle Sporting. Nawubuka ebholeni kangwane ukhona yini mhlambe lokukhuthakako lobukela kuye lo role model yakho kubo goalkeeper labakhona kangwane lokwenta nawe uzuvimbe kanjani lo vimbe kahle ngayo namuhla? Ngicabanga ukhona goalkeeper weMonan Pirates Qiniso Nyawo. Ngiyamthanda konke cishe la kwendako. Nyalo nje ku-national team and ngifuna ukumfisela lokuhle loku asachubeka ukuthi asikhuthathe sibo goalkeeper labancane sikhona ukuthi nathi siqhubekele sembili sikhona kufika ku-national team. Qiniso Nyawo nyalo utayibukela le audio le video yakho le utayibukela ka-YouTube ungathini kuye njengomuntu lobukela kuye nalokukhuthatako uzuke ngilokulo. Qiniso Nyawo ngingathanda kusho ukuthi bhuti wami ngiyakufavor futhi ngi-role model yakho ngifan yakho lenkulu la kangwane and ngifisela lokuhle empilweni nami futhi ngifisele lokuhle. Labanye goalkeeper labaseta emva kwakho ungabanika amaphi bacebisa ukuze sinabo baqhanze baboshambeni kule position lokuye bagoalkeeper. Ngicabanga ukuthi labantu labasha labanye labangilandzelako la ngamva bachubeke ngediscipline sikhona kunaka sicela emakhaya nasekodlala ibhola lokuningi nje sichubeke nje singendi lokukabi siyekelene bangendi nemikhuma lebibi sichubeke bayithanze lento. Siya Chamber of Champs baba wami so nangizani siya Chamber of Champs ungathini kulala amanye amaboshambeni labataya baphuma ke-boards utanani lobamba itanani kusasa Sporting Likusasa Sporting litala lokukhulu mlomtsala ngicabanga ama-Champs of Champs sitawathatha nawo.